kavei vom le thal jing. Lungdon le kichatnan hinkho kamang. Hinlah kalungtup pen in chen kamolso jou poi. Leiset kahinkho in le lou ding hitam. Kum 20 le kum 8 sung hin, in mun ji le cha dalha, genthei kathoh in. Hem le thal thina thei lah a, hinkho kamang in. Hinlah gol le pai in chen pha jou deh lou. Go bang la a pum mei choi pum in melma anga. Kagentheina le kakana. Huija vai kithe bang hitan tem o. O chung Pathen tunin thudih in vai hin hom to. Kum 20 le kum 8 sung hin, in mun ji le cha dalha, genthei kathoh in. Hem le thal thina thei lah a, hinkho kamang in. Hinlah gol le pai in chen pha jou deh lou. Hinlah gol le pai in chen pha jou deh lou. Ka kholjinna gam leiset ahin, gentheina le kana gam ahi. Lungmonna le kipana chamkim lou. Lungthim choldohna ding kanei poi Pakai. O kahinkho, kahinkho, lungdon lengvai nan kadim e. Lungapna ding ken kanei poi. Genthei lengvate tungdoh Pathen. Tonsot gam a chun lungdon kana um taponte. Chungto nisa noiya choldo ding kamu jou poi Pakai. pa jong chu hiche lang hung in lang, program i phat diu ahi tah jeh in, tuni nikho a, jo ana sei tah ma bang un, Pathen in damna eipeh uva, hitabang kin loupi tah mang thei dinga i um jeh uvin, ahung ho jouse, nabonchauvin, lemna salam kahin bol soh kei uve. Phat ina phat thei diuvin, program a umdan in, nungah ngainu in vahchoi la khat hin sahpeh untin, hijou tengle, phat phat taona hi, Phat phat taona hi Upa Jamsen ahin man paipai ding in tin. Hijou tengle program chu aban ban in ana chal lhau te. Tun nungah ngainu vahchoi la sa dingin i tem uve. dingin Upa Jamsei na kape ute. Umlou na, umlou a le 3 Assam Regiment a Pastor retire. Keiho Army Pastor pa hin kou nge, phat tah taona mang dingin. Pastor pa kahin kou ve. Taona nei ke. Hallelujah, Lalpa ropui. Engkim tho thei Pathian. Vawituk ni thatna ropui tak kan dong a. Chu zara chun hi kan rawngbawlpui, kan unau, kan service sanpui, Subedar Seikhomang Haokip. Vawisun hin, chu ang pei chun minister hai ni sin la, hun hmangtu ding hai po po khom nangman malsawm la. Hi program hi Lalpa mang sung, khomul thu a dam, buaina chi hrang hrang a dam, ing khom lo ding i kut hrat a nangman min pui ding kan ngen che. Program a bik takin ama hminga siama um, Subedar Seikhomang khom a thar taka i malsawmna kan ngen bawk a ni. Chu hai chu hming ropuina dingin Lalpa Isu hmingin kan hi che. Amen. Vahchoi la ngaitah hin sah peh u, ngainu, tin le phat phat taona hin ban peh u. Honorary Captain Pangamte Sahab chunga kipa thu isei uve. Tuni kimanchah ding dan program highlight hin bol ing kating. Subedar Seikhomang Haokip, retire, 3 Battalion, Assam Regiment. Service pension lopna le vangthum pehna kimgon. Thupi hi Psalm number 21, chang 7 chang 8. Pakai in thilse jousea nadaldoh intin, na hinkho ching jing nante. Tua pat tonsot, tonsot geiyin, Pakai in navaikon, navailhon in naching jing hen. Amun, Subedar Seikhomang Haokip retire in mun, Gelbongjang, Sajik Tampak, anikho 1st September 2021 Wednesday, aphat pung 10. Minister Evangelist Tongkai Singson, artist Nungah Ngainu Haokip. Conduct tuni phatna phat hin homto ding chu ahile Subedar Haosei Kipgen, retire, keima kahitan. Vahchoi la Nungah Ngainu Haokip. Hiche program kahin phon jou teng le Nungah Ngainu vahchoi la sa ding khat ana kigong kit intin. Lemna thusei hi Pa Manglun, Pa Manglun tuni nikho a hung ho jouse a dinga lemna thu hin seipeh diu hintin, tin le pute phat hung hi ding. Hiche vahchoi la Nungah Ngainun ahin sah jou jou teng le Thangting and Sangaikot Area Ex-Servicemen Welfare Association ho phat hung hi intin, amahon phat ahin manchai teng ule aban, aban cha tuni a phat chomcha cha seinom nei ama jongle sei intin, presentation bol nom ama jongle presentation bol intin, hiche dinga chu phat chomcha kahin hon ding ahin. Jou teng le kin neipa Subedar Seikhomang a kona houlimna ina ngai diu ahin. Subedar Seikhomang in houlimna ahin nei jou teng le Nungah Ngainun vahchoi la khat hin sa kit intin. Jou phat le hichea houlimna koi hijongle akiti in. Hichea hin presentation pelou ding, houlimna neinom ho chu adinga hin phat chomcha kahin hon kit ding ahin. Jongle achung langa kahin sei chu hung boi jep ding ahin. Phat ong, hiche joh hi, ajou phat le, phat ong presentation pe ho a dinga chu, hiche phat ong joh hi hung hintin. Minister, jou phat le chun, minister pa kin hi intin. Minister pa kin ahung kichai ahile, vahchoi la khat nunga ngai nunga kona nei ngailhah kit ding u. Hintin, jou phat le chun kipa thuseina, insung bepa a kona hiding. Inkong le phat chai taona hi, Upa Chungsei Haokip, Topijang, man in manpeh uva le, tunia dinga ikin u, akichaina u hi ding ahitai. Kahin seidoh nom chu tuni a hi, vahchoi la hi, ina ngai diu hi, athu a hoitah a ina ngai diu hi. Nungah ngainun asah diu ho jouse la hi, ina ngai khah lou diu, ina jah khah lou lai diu la hi ding. Hiche hi, anung langa, hiche program ve leu chun anung langa hung kijih ding ahin, hiche tunia kin neipi pau, Subedar Seikhomang in, ama hinkho thusim, chuteng le, angainatna ho, lunggil tah a ahin gel a la, amatah in ahin sem la chu. Tunia hi, ina ngai diu ahi, nungah ngainun ahin sah ding ahin, hiche hi, a-o maimai a ina ngai lou diu, athu hoitah gil tah a ina ngai diu ahi ti chu kasei nom in tin. Tun, lemna thusei ding hi, Pa Manglun, ama hung hin tin, Pa Manglun phat, lemna thusei ding in ti ka te. Amasapen in, kum 28, in le lou dalha a, in chen lou chen ding khohsahna jeh a, government sepai a na pang, kapa, tuni chan geiya Pathen in tahsa damna apeh a, tuni kin loupi tah mai, ama thangvah theina dinga, maicham isem thei u kagel le loupi kasa in, amasapen pen in, eihou jing u, hingjing Pathen thangvahna kahin pen e. Anina, tuni nikho, ikin gonte ho lolhin theina dinga, sah le lhanga kona, loi le pai, u le nao ahin, tengtah le nu le pa te ahiuvin. Chukit le program a min chom adeh in, minister pu ahin, artist pu ahin. Chukit le kapa dinga, agol apai, atohbompi, Thangting area le Sangaikot area dinga ex-serviceman association ho jouse, member ho hung kalsong ho jouse nahiuvin. Boncha chung uva, tuni asi akeh ateh akhang, kin gon lolhin theina dinga hung kalsong ho jouse, insung mite in, nahung vailhun uvin, salam cha jong kana bol pouvin, bol nom u jongleng tulai dan in aphal poi, kabol thei pouvin, hijongle nei ngailut nau, nei khohsah nau hi kakipapi uve, kakipah lheh uve, kalung among e, kalung alhai e ti vetsahna in, tuni program a hung kalsong ho jouse nabonchauvin kajanau le kangailut nau salam lemna chibai kahin bol e. Nahung vailhun uva, program iman uva, kin gonte ho iman uva, insung mite ho kalung u alhai bangin, program achai chan gei nei umpi uvin lang, tuni kin gon u hi lolhing tah in chai ute ti hi tuni nikho a hung kalsong sopi u le nao ho jouse henga, insung mite ho jouse thalhenga tepna kahin nei hinte, kakipah e. Tun pute phat, napi pai pai ute, pute phat na dinga Pu Manglu Paulun. Sei them jong kahin pui in, tuni ana. Seikhomang te insung. Kasei nom in. Ka pu Satnau, Mong Nengphai ahin, ju le va ham ngai khom in, amau khan ani cheu. Chujou chun phat khat jou hin amaho hi muntin gamtin a hung kichon thang uvin, hichun aga phulou chu kai le, lai jing a, apa toh, aban aban chun, hung kichon, hung kichon, chujou vin, agom gom nung se ka nia ka se ka pu. Microphone tu nai le bo. Hung ta ma khin le bo. Boilin, tina ba chun. Ahung cheng kit uvin, aga phulou kit le. Hichun Lamka, Kei sing le, lungsen kit uvin, neng phulou ta, ka dammo te, te tin, ka ga phulou kit. Hiti chun kum tamtah hi, nu le pa ha ngai ti a, ka pa sing ma te, kan nu um ahi. Ahinla, tunai ipi ti ka sei ding ham, ka ngaito a le. Sei ding chu tamtah ka nei, ahin sei thei u ka hi. Tute, ahung kiti le, ate tai hi a chu ama, ka lim ka hu la. Chule ama insung hi, ka het khel lou le. Pasal hi kum ahi, tulai chun, thi sei da kan tin. Pasal kum, ahi. Hiti chun kahung che khom uvin, genthei hahsat kahin tuh khom uvin. Tunin, avang phat ti ding ham, atupa sei ti ma hin, avang chet ti ding ham khat in, achang le le nam kit in. Ka ngaito a le, athilbol ho hi alangkhat ka ngaito a le thangtom mai le mai thei. Ahilou a le, akipa behseh jeh a bol jong mai thei. Alungthim a ka um a le, ka sa tu, asei ji ka ti. Tunia hin, ute hina a, keima, sei ding ka ute, aumna, keima, ka tahsa. Sei thei hi jong le, ka lim hung lang le ta ka hung. Ahin, sei ding chu tamtah ka nei sei le, ka sei kha ding ahi. Ka kipah e ti a, ka hung din doh hi. Hi jing e o, ka kipah e. Nu na sei lou, ka nu thak ding e. Ajeh a, program a, ka u le ti na chu, apu te mama ahi nan. Ka u ahi e. Khang chi dan na chu, tahsa lama, ama chu. Keite u sanga nao, aban pa chatna cha ahi. Tahsa kei u a upa hi jong ama chu, upa cha kai man cha a kei u kong din masa na hi, aban aman sei nom sei tu lam te. Ti chu kan sei tu ahi, ama chu. Athi mo e, ei mo e, ti na hi pa. Tia chu a, a na ni he, thei mo ding ding. Keini chu kong kimat a na hi. Thusei thiam jong kam ham pon, hijongle. Tuni nikho a hitobang phat, phat hi, i Pathen in lhaset Pakai Jesu masan loupina chang hen la. Ka tupa Seikhomang te hi. Ani te hi numei hi ahi, pasal nu ahi. Ya nan se, Paulun hi, pasal ni la anaopa cha ahi. Keini hi a upa cha bang kahi. Numei hi pi ahi. Hilang tua hi, ani te ho tu. Thangphat kasei u, kani te ho hi numei li ahi. Lhasam jong le. Ka numei ho hi ani hin nao a, Pathen phatthei na, ana dong u. Amasapen, ahenpen, kani u hat kani jong. Chapa tamtah, tamtah kakihen ka. Insunga jong, chapa ani jong. Ama chu, abana, kani u kong, ama, achapa, Pathen phattheina adong kit in achapa ahenpen Jajang, service la atong kit in. Sila le, abana, alungpen, pinga hen, pinga sei ma hen, alungpen nu cha, Ama jong, a u te ho, ama, a thon channa pa in, ama jong sepai ahung pan thei a, hitabang a man thei ho, keiho a pu teu, ken thei in hahsa lou, ka pu te ho sese hi, tahsa lam malsomna te ho adon jiuvin, ka ngaito le, ka kipah in imacha, ka kipana chon masa, ka nei pon, ka pu te ho hi, ka kipah. Hitabang a Pathen, ka tu te ho, an sung, an pi dan, an nu te ho, an nu chu ngai ta, a cha te ho, government service la pang thei, an um le le ho ka ngai. Tu te nei ta ma ve na ke wa bol ni na. Tu te ho jouse hi, lop tu ding wan ka tha an um, ahivangin, a pu te ka nei, ni so ka bol jou ta ko le he. Tuni, a dong pen in chapa sei vangin, hitabang ho an lo chu hin ka kipah behseh in. Ama jal in Pathen ka kipah e. Ama jong damsot hen lang, hampha hen. Hiche chu, aban hung chal kit ta le, Seimang chungchang hi thangkhat ka sei nom e. Ka sei nom e, ama hi kei ka dong thei lai, ka mo tha lai, ama hi neocha khat na ana lai a. Ta ka khosung u mo na phai song kana chen ko mo. Meitei te in khat keiho chang kana chen. Ka genthei dan u ka tute hi ring keiho ka tute ka hi ka genthei dan u. Chu sei jou ahi. Mama hi neocha pha a kipan hin nehna cha ho. Insunga. A upa te ho hi, a hempen pa hi, ahivang insunga chu kon. Abana pa hi ahile, neo jo ahi na chu na ka che ahi, insunga chu kon. Ama hi, neocha pha na kipan a noiya pa toh, keiho hi, kam kiloi thei ta. Ka lhun til lai hin, neo khat hin sei ta ding lang. Kei jong hin, jang ho ka neh le, insat ka hi. Ama jong hi sa ko hin, na ta. Ka kihou jing an kai le, ama hi. Khat khat le jan na ni ti, kei ka neh lou le. Ama hi. Kei hi, kum ijat ham u hin, ja khat ni. Ai ni ka ni. I that ni hi, a ji, ko mo lang ke la, a ji, a nu ja. Kei chu, ka ti na ka ni mo su. A chu ta le, ama. Ai le sang di si. Bolo pu bo tang ina. Ai le, a ban chu, ni cha ni le, se ma ni. A neo lai, neo cha cha pa lai a, thing long pu, pu ka bo, ma ni na cha ka bo. Hiche lai jong hin ama hin. Hichu chan chan gei hi abol in. A ju kisan bazar kisan an ka kihan jing an ka ju jing. Hiti khoma hi anu apa, anaote ho hi, ahi, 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 ahi. Chuta le, chulai tah chun, sum ahin lo, kei lo ahin chu. Loi, ahin chu, loi chal chu, kum ijat ham khat anei lou ahi, ahung thi in, ama hi, pasal ahi vangin numei tabang, anu ahom ahom ahi. Aloi chal athi chun akap. Abo, in sei le ka sei. Ahile, kei le anao ngen ngen hi, ka nuisat man in ahile ama in. Loi kapa ka ti. Ka kina hi han mi kei jong chu. Apinu a ka pan vanga chu amaho toh gin khat tabang a um ka nei. Ka chu. Alunghang ve. Hiche genthei tah a, hahsa tah a ama hin. Kikui ho, thinglong ho pi. Hiche loi a chu ka kai ni ba, Lamka ho ka ga chu. Hichan gei a genthei ahin chu. Na chunga jong hin, ama hin. Asa thutah ahi. Ajeh chu, ama hin. Hichan gei hin athutah ahi. Min ijat in dem hen lang, ijat in seise hen lang, iti hen lang hijong. Ama hi tuni chan gei a kipah na hi. Ka gel jeh in, sei lou, kan ja, ina hi ka hung din ahi ve. Hijeh chun ama hi, abana chun hung cha kit in ahi. Tina ahung kipe in. Houbung jong chu, ka khosung uva hi houbung jong um nailou, in ka lom behseh jeh in. Khopi lang songpi la khun ka kikhom jeh in. Kei jong ka chate hi aboncha ka kipuidoh jeh in amu. Ama toh, anaote numei ho sese toh, kei naote ho sese toh. Kei chate chu ka doh khom a. Songpi la ka kikhom jeh in. Kikhom la pon a, pon tho ahi. Keiho in ni ngen sin chun houbung ka pu jeh in. Chowkidar jong keiho kahi, min thusei jong keiho kahi. Ahi, jouse chu keiho kahi. Hiti chun kang kiloi khom khom, kang kiloi khom khom in ahi ama hi. Pathen lungset chan, Pathen thu a, Pathen in sermon a. Hiche sermon a, laitah hi, Pathen thu lang sami ava in, lhepna ahung chu. Hiti hi ahi. Avang a, vangse. Ahivang a thu a, athutah jeh le, akitah jeh in Pathen in angailu in aphat, aphat cha in. Thil ahin, aphat, aphat in, lhepna ahung kha kha jeh. Hiti ahi. Mi kidu hi. Hiti ahin aban in, hitabang a genthei hahsa ahin thoh laitah a chun, ama hi sepai a hung. Sepai a hung na jong hi, ka het khel ta, ka het khel ta. Molcham a, anu lai. Keiho dinga kani nu, alai nu, chapa, het jaya hi. Tuni a hung in chu. Ama a kona hin ama hi sepai ahi ti. Ahung pang ta in ahile. Ahomna lam in Satan, sotpi Satan, ama jong ahung ta. Ahung pang in, eive. Hiche laitah a chun keiho lang langa, songpi langa, sepai pang chu mi tamtah um nai. Hijongle, ama tabang hi aum. Aphat dan le, akitah dan thu le, ami ngailut dan thu le, aphat kasei nai. Hive hin ama hi, sepai pang dang ho hi ahung ahile, a inkote bou in ahe, a inkote bou toh. Asum apat ahe. Mipi a dingin imacha jong hetna aum. Daman ahung ahe. Ahile ipi ti ham ama hi chuti ahung le. Songpi lhang chung ipi ti kahi ham. Akipah soh kei u. Parking ta, parking a hilai khu parking. Hiva pat a khu. Mi jouse kalhai hi. Kalom chang uvin kong kikai in, a in tah a kan pu uvin. A in tah a chu kong kakijot, kakipah soh kei u aman. Neh thei tamtah ahin pu, thil tamtah ahin pu. Neh thei jong kakihom uvin, nei lha chun kanei jong kakihom u. Achi jouse insung dimset set na mai kahi. Achi tah le, athilpoh jouse chu kasuhha uvin, kave uvin, kave soh kei, asuh kisan san jong kave. Hitabang ahi, kong khen le mipa. Hi hui. Achi tah le. Hijeh hin, mi tamtah in, seimang khat lou le, kailou dan ijat sei hen lang hi. Kei a pi nu vang, aneo a pat a kan kisim, aneo a pat a kan he. Kei chan gei hin, amit mo le, akitah louna kamu. Keiho hin dalhau in, abang le mi khong a cheng in, abang le Lamka langa ahung cheng. Pension laitah in Lamka langa ahung kin kihe khat a. Hijongle, hiche Lamka langa aum chu, akikilou jin a. Hiche laitah a jong chun ama cancer na aum, gari neo ho, amin kasei thei pon, gari neo khat na kichonna chu. Langkhat na sei dinga, kei chan jipa jong pension ama chu, ahivangin ama a khun, asum po jouse chu, imun tamtah a chon. Mama in imacha cha lou. Ahivangin mi insung kivai in. Imacha akisei thei. Ahivangin ama hin imacha alamdoh tapon. Ahinla, ajeh a, bul lama kahin seina bang chu, eibeh apinu, eibeh a chu kinei u henlang hile. Mu hitabanga, kumkho hichan, sepai na nan ta pension chan a, hinkho na man hi, ya hi, kipa maicham jong sempi thei ahi ne, ahivangin, hitabang ho jong chu kin kabol doh lou. Aman akisem thei tapon, kin la kabol doh thei tapon. Hinla tuni a, ama thahatna le, ama ngaituna gel a, ahi, hitabang, hiche lai mun, icha jong kahet man lou, icha jong kamu man lou, hiche lai mun a, ahi, langkhat lang kangaito a kaile, sepai ahung pan doh le, agenthei le, ahahsatna mun chu keiho ahi. Achunga jouse, achunga jouse. Hitabang ahi, kangaito a, kakipah. Kakipah chu, kachapa, hitabang ahi, kipapi lou thei ahi. Katute hi sepai um, a u Sangthimbang hi, achate hi sepai pa sute. Ahin tunin ama sepai sunga jong, pension jong louva, ama jong damsot in tin, sepai, tuma bana jong itobang chu aman kit ding ham akithei poi. Hiche chunga jong ama jong, Pathen in ama pui hen lang, ijakai a lunggel a ngaito jouse, Pathen in ama pui hen lang, kan sei nom e. Kisei dan kati pui jin, anunga kagel le lang, kasei dinga hung pun mo kahi le. Kakisei dan chu gam kei in, abul apatna kasei thei tapon, kalung among kei in, kachan chu hi in tin, kasei, Pathen in ngaidam in, kasei, kachan chu kan, ka u jong asei le, Hitabang phat pha le phat le mipi vang ka Pathen thangvah in. Hung kikhom, jet le gei a, achan hi kisau, u le nao, tu acha in ko le. Thupa sei mang ya la, kipa. Na ya la nahung hi ka ven kai. Mi ya nahung kikhop ding hung ti ka tahsan. Ka ven kai ngai ni si te ve ti ka mu. Ka kipa in nahung hi zet, nahung hi ka ve ni ka he. Ka tha nu ni, no ya ni Pathen ka thangvah ka he. Tua hung ding teni chu jong chu ngen si ti ahi ta. Ahivangin ka thupa hi ka lung ase. Achungchang a han khat beh sei ding chu ti hi. Ka lungthim a beh ka hung ding ta. Tua hung ding doh, amasapa chu, aloipa chu. Thanggui Custom thua ka upa hi. Chemdol a ka naopa. Hiti chu ahi a chu, eiho kum khat ma, hiti chang khat sei lou a um ding ti chu, kan bou a kan ding tin. Ka tute sunga hin, hin ban me chap chap ta ding. Ka nite ho hin, ka gangte ho hin, chule ka tupa tah hin, lung ho le. Amaho chungchang hin, pute phat nang kiti, sim kujin na pute phat kiti hi. Ima jong ama in akam jong ho ahahsa. Hiche la hi ka gel a ka he. Ka tute la tuni chu khat na ka tupa Seikhoma hi ka hon bol ahi. Tunia kipa thusei lou, ka che che dam. Hat na, hat na. Ti hi kan kigel a, na chang sana ka. Ka naopate ho, ka naonute ho, ka sopi ho jong. Ka ngansei thei hi, ahivang keima le keima ka ti. Um le khankho ima hoi ka gel a ka hi. Seidoh lou ding hi, ka tupa chungchang, ka nom thei, tia chu ka hi. Ka tupa Seikhoma, ka api, Haosapi api, ti man sei chu, aneo lai in chenkhompi, lungset mana, lungset thu ahin sei ti. Kijo dan ti hin sei tu. Phat bou sot sa ding hi. Kon le pa jong ngai them in tin, mipi hon jong na ha. Ka tupa Seikhoma hin tuna hiche abol hi. Ka kingaito in ka hile. Ipi tia hiche abol ti ding o, ti ka kingai. Kon sponsor bol ham, anu lam kon apa lam kon. Aupa la, apu ti ka ti jing. Asopi hon ipi ngaito a, aman ipi ngaito a, hitabang abol tam ti hi. Lunggel nasatah ka nei tho. Ahin ka kigel a ka he. Ka tupa Seikhoma hi. Mi pha, mi mol, mi toh kina thei lou mi, mi chunga engset bit lou bol lou mi, mihem chu ana hi, aneo a toh amdan ni ti. Hitabanga chanchin pha le chonpha chonhoi, mi tah, kitah, hiti chu ana hi. Amavang insung uva hin, apa khang a toh. Insung uva hin lhatna, Satan thilbol le thil hin, um leng leng, um leng leng. Hiti chun khosah doh, insah doh le, anei jou thei. Ama chung jeng a itobang lhatna hung thu tam, kiti le. Numei chapang jal in hinkho mang thei tapoi. Alekha cha la bol ka na ka hile. Aji asu. Gamthip gamgolai gamlai a na toh a. In langa aji le acha. An pate lungdei na na hinkho me na. Ahung toh la hom keu ve hi. Iti le na na hita. Sopite ho, na isa soh kei ding ka ti ka. Hiche hi ipi dinga tuna hiche hi ipi dinga bol ham, ti hi ka gel a ka. Ka pha ka sahpi dan dan le ka pha sah dan. Ka sei ma bangin apu apa khang la ka, khosa thei lou te, incheng thei lou te, hitabang te chu tute ka nei. Hivangin ka kivet na hi, ama natoh hi. Abul a pat in, phatna na atong, apha sa phat kei in. Aphatna chu, Satan le kihousa tu. Chule tuni nikho a hi, apute hon. Bol jou thei le, toh jou thei le ta ka nei. Athu a bou hi, ka lunggil le ka lungchang sung uva, ka lungset uva, ka khoto thu. Pi dong ka nei lou, kithopi lou ka nei lou. Ka na mu leng leng a. Mite a ding chun, hitabanga chih le, chih le, tamtah ani. Ahivang kei tute lah a ka ding chun, ajo na ti an, an sin, ajang bu, anu ko ong chapa, ama le, le, kan ya ong chapa. Akham kham army Assam Rifle, pension chamu, amu ti lal dong na. Ile chih le chih le, ani lal dong na. Ahivangin, tuna ka chapa Seikhuma, ka tupa Seikhuma, hitabang a toh lou, ipi toh, ipi a toh lou ham, kati ta ahi la le. Apu ne ne na lai ne ne le, na se na tam je sa. Pathen in, an pui ai chi hen, ahi ti hi. Mu le kin, mu si le kin. Mite ding chun imacha hi poi. Ahivang, kanite ho thum lah a, katute lah a. Tunin katupa Seitiang. An sunga Satan gal asah. An chenna khosah chungchanga adou le. Setna thu le hi ding phatna na ding. Tunin maicham thupi tah asei in. A unau an kati ho. Apute ho. Hitabang pi ha bol ding ahi. Kakipah. Hichun seisah pong katin. Tunia kahung nahi, hung lou ding kati. Aya hung ding te le kanaote ni ho chun, gari tuna khat anei, Bolero, sik khat anei. Hung ding than ta, kakipah ta, kahung. Ati ti le hung lou ding, kati hung kahi. Kahung lou ding chu kahi ko, ichan nem khat a nopmo kasah ding. Kahung phat vangin nop kasa, kavai ding lou ding. Hichun kahung lou, nati ta chu. Pathen jal in, katupa Seikhomang in. Inchen khosah, ijakai hahsat le kan ti le. Course chu kan jo ta. Hiche na jo bang bang chun tun jong hin, na mabana, damsel in chapang cha ni hin. Numei pha kimu in lang, chanu pha chapa pha hin nei in lang, inchen phatna lou chen ko na hin bol in. Pathen in iti chan in, len pung jing kei tahen, ti Pathen kaboh na ti ahi. Keima, ama loi ni, keima loi ni, keima ni, tu hung si. Tupau chunga lungna chimtah a houlimna nei thei uva, Pathen koma phattheina thupi ho hi, i kipanau, i ngaichatna thupi pen ahi jeh in, kipa thu i sei uvin, chutoh kilhon chun, vahchoi la khat na ngaikha kit utin, nungah ngainu a konin, vahchoi la khat na ngai kit taute. Insung nom hi ding. Amasan, Galbung Jang khomite ho jouse ka ngailutnau salam kahin bol e. Chule, hiche program a hung ho jouse, nachung uva ka kipana kahin phong kit in ahi. Kipa um tah in, gamla lheh jongle, mi ijat, i sopi pau ngailutna jal a i kikhop jiuvin, nangho chunga avel vel in ka kipana kahin phong in, Pathen ka thangvah e. Ahile, tunia program hi keiho, hiche Thangting and Sangaikot Area Ex-Servicemen Welfare Association kiti ho hi, keiho hi gamchom mi, taiban mi kahi pouvin, keiho venglah mama kahi bouve. Kasei nom pen tah chu, keiho hi Churachandpur a, Tuibong langa, Tuibong area eimi ho, sepai panga hung pension ho, ahilouleh apang nalai ho, kiloikhomna kasem uva, agenthei ahahsa kithokhom ding, chule athi amang ho kigal ding, chule ex-servicemen keu hilouva, apang nalai ho jong, apanna gama, Kashmir gama, chule Delhi gama, Jammu gama, gentheina thoa, along hung kipo ho jong, chule thil dang dang a boina ho jouse jong kithokhom u hite tia hi association hi hung kiphutdoh ahin. 2012 a chu ana kiphutdoh ahin, tua hi kum get kum ko tabang ahung che tan. Pathen in phatthei eiboh uvin, na tampi jong kahin tongdoh tauvin. Chule, tunia hichea i sopi pau, Subedar Seikhomang Sap, ama jong hi keiho association a member khat ahin, hijeh a chu gamla tah hijongle, ama jal a hijat hi hung kalson kahiuve. Keiho kingailutna le keiho kithokhomna jal a hilai muna kahung kalson thei jeh uvin, ama chunga jong kakipana kaphongin, chule keiho jong kahung kalson uva hiche Gelbung Jang kho kahung chonlut thei jeh uvin, Pathen kathangvah in, chule nangho jouse chunga jong kakipana kahin phongin ahi. Ama hi ijou tengle ahou ding ding tam nan tin hijongle hin tam sei pong katin. Ama jong hi kum 28 Assam Regiment a service ahin bolin. Hijeh a chu tunia abol jong hi idatmo lou diuva kahin seinom ahin. Tunia kibol jong hi ama in kum 28 service ahin bol laiya, thinglhang Kashmir gam, chule Pakistan border gam a, achanga hinkho amanna jong tampi um intin, chule Bombay langa twi lah a duty abolna jong um intin, ahivanga meichang lah, meithal lah, chule gal le tol lah a kum 28 service ahin bol a, damsel a Pathen in phatthei aboh a, pension ahung thei jeh a, hiche pension chu aman Pathen thangvahna a tunia maicham asem ahi, ti hi availam tah a ken jong hilchenna themkhat kahin nei ahin. Kei jong kum 34 hi army a kahin tongin, honorary captain a hung kahi. Kahung pot chu Shillong a hin them neo deuvin, neo deuvin kiti le, Pathen maicham semna chu taimona ahipon. Ahivanga mi hijat kikhom a maicham hi kana bol lou. Ahivanga tunia i sopipa uvin hitobang program ahin gon a, mi hijat kikhop thei uva, apute apiten jong khankho thu asut thei a, chule keiho ex-servicemen hon jong ngailutna thu kasut thei uva, chule phung sunga lasa them hon jong Pathen vahchoi la isah khom u. Chule tunia kin thempun jong Pathen thu a vaihomna, chule Pathen thu eihil thei te ho hi ama jal ahi jeh in, avel vel in ama chunga jong kipa thu kahin phongin, chule keiho jouse jong ihin geldoh uva, hiche lai mun kahung chotlut jeh uvin jong, ama chunga avel vel kipa thu kahin phong in ahi. Ama thusim hi ihetsau ahin, iheuvin. Langkhat langa sei dingin hiti ho sei dinga chu hung ding kahilou jeh in sei pong katin. Leiset tahsa a hi itobang ito ding kiti chu eima deidei ahipon. Ivang le Pathen in eikai kai a kitoh kha ahi jeh in, ama jong hi langkhat langa vangsetna um jongle, aman avangsetna ho chu kipana langa Pathen maicham a gal ajo jeh, ajo thei jeh in, ama chunga jong kipa thu iphong uvin ahi. Tunia apute hon jong houlimna abolna uvin, nahon jong ima nakithopi thei pouve, keihon jong ima kakithopi thei pouve. Ibol thei jong chu ama hi itilkhou uva, chule mihem in ibol thei umlou ahi. Pathen koma itaopi uva, Pathen abel a, Pathen in a future asem ding chu eiho kineppi pen, chule ibol thei pen u hi dingin katahsan in ahi. Chule tulai anina a, tulai vannoi leiset aboi tan. Pandemic laitah a hijat ikikhop u jong hi, Lamka lang hile vang chun police hon ihung mat ding dan ahi. Ahivang kipa umtah in hiche vai in koiman corona jong ihe pha pouvin, corona jong imu pha pouvin, mutom jong khatchan ikitom pouvin, khoh jong isa pouvin, kipa um. Hiche jong hi eiho a dinga leiset chunga gal lentah khat. Chujou tengle, tu jingkah a news khat kangai ahile, Taiwan a hi America hon adalhah phat na hi, hiche Kabul airport chu Taiwan hon capture abol tauve. Aboi aboi hi. Tutah a hi tui bottle khat ijou a naote hon bottle khat hi 6000, 7000 aman e ati. Chule ankong khat hi 7500 aman e ati. Hia hi amaho bank a la paisa um talou. Amahon agam u tah Afghanistan hi dalhah dinga mi jouse hin jumping abol e. Amavang tunin eihon hichea Pathen ibel thei uva, maicham isem thei uva, hijat ikikhop thei te ho hi ivangpha nalai uvin. Hijeh chun Bible in ipi asei em, nikho khat tengle anchang kg 1 hijat jat man ding ahi ti chu eiho koma lhun lou vanga hin a kho thu ngai ta. Hijeh chun sopite ho, tuni ivangpha uvin kaloipau, hitobang program ahin kona, keiho jouse jong kahung kalson uva, chuteng le nangho asopite ho jouse, ama ngailu jouse, kisuhkop thei jeh uvin, avel vel in Pathen kathangvah in, chule hiche lang ama achanga hichea aumsa, auma, keiho hijat in kahung bel sang u hin, hilanga ex-serviceman ho jong um tei ding katahsan in. Ex-serviceman hi jongle, apang nalai auma hijongle, keiho koma join ahin bol thei ahi. Kikomtona, kingailutna, chule kiventona ho a dinga chu Chandel District in hop jongle, nahung jao thei uve ti chu, hilanga hiche khovel lah a ho jouse hi temna le hetsahna kahin nei ahin, kasei banga ijou a keiho hi Tuibong Lamka sunga association kiphutdoh ahin, Churachandpur District a hin gamla tahtah jong ajaovin, nangho jong nahung jao thei uve ti kahin phondoh ahin. Chule tunia hi keihon bol thei dang ima kanei pouvin, kaloipau hi kangailut jal uva kahung kalson uva, hile themkhat beh achadon na ding beh hi ngaito te ti hi kahin gel uvin. Hiche kapeh na ding chun, pin hin pin katin, kapeh teng le, keiho, kaloi ho, association ho jouse, lungset tah in, ingailut nau vetsahnan, hung dingsuh kei leu hen, ti temna kahin nei. Tun, Subedar Seimang ama hung dingsuh, kipa um inte. Member jouse, Thangting and Sangaikot Area Ex-Servicemen Association a member jouse ding uvo. Hiche toh kimat mat chun Churachandpur Northern Block Thangting and Sangaikot area ex-servicemen a kona houlim nomna lai aum jeh in, keiho Vice Chairman ahin, tengle Secretary pa ahin, amani jong houlim dingin phat kahin pe e. Tampi houlim ding um ahin. Tuni nikho hi ex-servicemen te chungchang hi ex-servicemen ka kinu ahi. Ka nom ka sei thei, nom ka sei thei lou ahi na. Hia chu ka hung ding ahi. Ajon, President pan ahin seiyin, kei le Secretary kahi in. Api te, apu te hon jong, athei bona te ho anei uvin houlim nom anei in. Api nun asei khat chu kalung hi akhoi lheh jengin, mipi lah a gasei kit lou ding kanom pon. Imacha lamdoh poi tin alamdoh lou chu hi, pi ham ka doh ngai. Alamdoh lou lou na tuna mi ijat dol ding jeh a thil abol doh te hi, alamdoh thupi tah khat itin he ti ve. Hiche ama hat nei la bol thei lou te hi. Ahin ex-serviceman khat ahi vanga. Midang banga junom sanom ne a ke nop chon, mut mot chon bol louva. Bible in asei ma banga Pakai kingai jing mite chu jan molsang suhling hoilou tobang ahi ti ma bang. Aman jong Pathen abel jeh a tuni chan a hitobang thil abol doh thei jeh in ama le Pathen henga pa thu asei uvin ahi. Subedar Seimang sahab hi, phat ichan ham ban hung kisuto tauvin, hung kithokhom tauve, a station uva hin. Mipha ahin, mi lungtheng ahin, mi pontho jong ahin, mi thu jong nel lou mi ahin. Ahivanga achunga hung lhung ding thil kiti ho aman ahepon. Keiho nahon jong nahepouvin ichunga hung lhung ding. Hijongle, achan chunga lunglhai na nei thei kiti chu Pathen kipana ahi ti kasei nom kit ahi. Mihem in ichan chunga ilunglhai louva ahile, Bible in ipi asei em. Mi nei le, thil le lo ho, achunga set a um kiti hi gu le chang ngepna ahi ti. Gu le chang ngepna neilouva aman, achan chunga lunglhaina anei kiti Pathen deidan ahi jeh in, ama chunga kipa thu sei kit u ahi. Ahin tua hi, amaban in kho a toh ding ahilou le abol ding hi tampi um nalai mai ding ahi. Mihem kiti chu ipen a kon ithi tokah sea itoh ding um ahi. Kijil jong kijil ahi. Tun ama hin, kachanga um kahi tin ajo teng le insan lhang kho le veng toh nanu musit khamai thei uvin ati. Ahipon tuna hung kalson hi, amai mai si hung kalson kahi uve. Api kiten lang le, alampi chu um nalai teng in ama backbone a ding ding chu, keiho jong hi, katam lou vang uvin mi 400 le hiam khat chu member ka um uve. Hiche se chun kan lon bu thei nalai ding uve. Nana noise lou diu ahi. Ajo na noise te ang bol kha la chun kahung lenlut uva ahile. Training chai sangin chang mi 400 val kahung lenlut diu ahi. Chuteng le, ama hi, tua ama ban a in toh ding, ahamphatna ding um nalai ding hi. Jan hi khatvei ni 30 August ni chun Central Government in, Finance Department a kon in declare abol uvin, aphongdoh kit uvin. Tu lha masa kiti, tu July lha chun sepai pension hoitah tah, government service hoitah tah, DA ana pung in. Dearness allowance kiti hi 28% in hung kila ta. Ahin 30 August ni chun declare abol kit in 3% apun be kit in. Tua 31% la kit ahile. Ato mai mai, imu mai mai jong le 50,000 lang lo ding ahi ta. Nungah hon na kihet diu e. Hiti hiche chang khat bu hon na ti lou diu e. Nungah ching thei hon na kivet thiam uva ahile, 50,000 na lo diu e. Sepai kiti, kichenpi kiti, numei kiti chu numei ching ahi. Numei ngol hilou be ahi. Ipi ham itile sepai kabang thei pasal khat kiti chu government pa, Assam a pat keng ta chun avet a, adih nai, atia kichenpi. Ala hi. Mi damthei ahi. Pasal ling ahi tia ala hi. Pasal khat hi a sepai lut jou lou ti chu unfit tina ahi. Hitobang kichenpi numei kiti, nungah kiti chu mi ngol ahi. Hia chu, nakhosung uva, gollhang virgin khat hoitah kakoipeh nahiuvin. Hiche nungah hon na kivet thiam lou uva, nakho a chu nungah ngol ngen chang nahi diu e. Chu hi, ikihet u ngai ne. Ijemtia nangap cha lou le, keinin contact la chun, ken lampi kahin sem ding le. Ahilou le ka president pa contact la chun, lampi hung um jeng ding ahi. Lampi chu igot a ahile, sapten, if there is a will, there is a way, ati ve na. Itup a lampi chu um jeng ahi. Hia chu mama ngen sa. Mi tu boi lai, mi tu boi lai chu. Hiche jouse chu ivet kom kom a hi, Sempa Pathen. Sepai nalut a kona tuni chan gei damsel a hin puipa uva, nalhahsam lou ding ahi ti hi, gasei be nom kit in, chu, ajou a President pan asei ma banga chu, chulai lhang sunga hi koi tabang sepai ana panga pension hung nei a, hoilai jaona nei lou ma hile. Ahin sei tan. Hiche pa chun sei be tang kati. Kahin sei be nom joh chu, koi tabang khat sepai ana panga, alungtup molso talou a discharge hung potdoh, um thei ding ahi. Discharge hung potdoh ana um kha um thei, ahilou ahile First World War ana do tehse ana um nalai mai thei. Second World War do a ana pot um mai thei. Ahilou 1971 Pakistan gal, 65 Pakistan gal, 97 Kargil gal ti ho a. Hiche gal mun a ana um a, hung discharge doh pension mu lou, ana um kha uva ahile. Ka number Seinang koma um intin, hinla nang hin contact leu chun, kei tu le tu a hi district, Churachandpur District Soldier Board a in charge kahi in, amaho dinga hi panpina kibolpeh thei ahi ti hi kasei ve nom in. Chuteng le, adeh a Second World War ho chu, ajite ama dam thei jongle, ajite adam nalai ahile, pension kibolpeh thei nalai ahi. Chuteng le, 71 gal a ho jong chu, ipi ham, government in scheme anei in. Achateu aum nalai a, ajiteu aum nalai ahile amaho kum 65 atahsa. Apen a pat, service document nungjui a kum 65 akhel uva ahile, kum khat a dinga 36,000 pension hilou ding. Financial assistance hi kum seh a, athi tokah a la dinga kibolpeh thei ahi. Hiche ho hi heuvin lang, koi tabang sepai ana panga, pension mu lou, discharge hung pot um ahile, panpina nakibolpeh thei ahi ti kasei nom e. Amaho bou keiho Chandel kahi uva, nangho Churachandpur nahiuve natiu jongle khoh ding poi. Chua SM Singh sahab hi Chandel a in charge ahin, kaloite mama ahi. Chandel a General Saving Board in charge aumin, chule Sugnu jong khat atouvin. SK Singh sahab atouvin. Hiche ho aboncha ken, hitin bol o kati le kasei chu, abol ding mo, abol ding ahi. Ipi ham iti ahile, All Manipur Ex-Servicemen kipunkhomna a, Army, Navy, Air Force jouse kipunkhomna a, kei hi Joint Secretary kahi kit in. Chuteng le tuna conduct bolpi pau hi District Coordinator hi kit in. Chuteng le hung ding ding ka Vice pau chu District Coordinator hi kit in. All Manipur a, ipi phung ipi chang um talou a, mi asa um talou a, Army phot phot a kipunkhomna a chu, hichan chu panmun ana nei jeh u chun, ichan ham khat bol thei kit ding ahi ti chu kasei nom ahin. Hijeh chun koi tabang, gal gamla tah a thinglhang kachong a um hijongle, hahsa um ahile, dammo veiset nei ahijongle, discharge hung pot ahi ahijongle, akhoh poi, apanpina chu kibolpeh thei ding ahin, chu lampi chu hoitah a kakomu thei ding ahiuve ti hi kahin sei ve nom jeh a hung ding kahin, seikhel um a le kingaidam hite uve.